Dari nung leader ba, yarita naman ang pagbubangan na pagsuwan na akamati sa kau. Ito kau di banta mo makot, nakatatakipan niya mga pagbubangan na pagkuhan. Ay na kakapagbubangan na luhur na komiya, napagbubangan na asar na komiya, nakipangamayubi na komiya, kakatalo makaka. Napanisip na. Lagi sa kana sa amin yung tigil nila pa na ang mabata-bata. Hindi na kayo sa kwata ka namin at tama-tama na tik. Hindi ka pa kasugar ka uwi na ka. Sabi ka, napagin mo na kapag sumasigil. Lali yung pananay, gila-gila ipigo. Nasubul akong kita ko sa'yo, napagin mo na kapag. Lali yung wata ka, napagin mo, naupak mo doon kung alibang muwas. Sabi sa kayo wata namin at tama-tama na tik ka. Uy, sumata ka na, may karautan na ito. Napakang patawang ako nasa kanya, no, hindi pumuwas na. Uguhin niya kayo dito, kailangan na dito ko. Eksimpi dulu na pas. Uguhin niya, pala naman ka dito. Kanaba nga di pugawas, uguhin naman na pugaw na ka. Kami ka makala, pala man yan. At tigil na, pugaw ako niyo, kagiyom niya ako. Na, buti ba alay kumusya? Inipaliguan so kapusa, lang-langutan. Ay, inipaliguan na kailangan so, makapanagundaman tanong, na makapanikan tanong, kagiyom na. Itu ay makna niya na panamanagun. Ikadul ke video. Aming sempit sa puasa ini na sumangalos. Adi pelalu puasa. Apa video? Besta somnya senior. Adi pelalu puasa. Isau na suana YouTube ini na mitataran wa. Subesta bumi madoka pakana pasong musya. Na tatabukun na kailangan na dito mga puasa. Amay wala bedengyaw no tina mingitama. Oh, kailangan na dito ko. Ano man ako ko na anin nga kagala susunin na magilo siya sa wadong ana, nakiyaw. Nadi nga raw takakan. Ano ba masan juga sa anas ni sa mata ano di ba isa napas. Itu ke pa. Kaya kayo mga ulama na tira ang darurat o tubihul mahdurat. So tigilan sukang. Nagpapakay niya sa dito pa. Kayo itong mga ulama. Lang basta akang ada na suman, ada na dulungan. Nagpapakay, kopya di kopakay. Uwi na dulu na tama na yan. Nabagay yung pakai na buat 3 miti-miti. Oh, habis tak peragi ramah manusia, na didin ke pakai. Habis tak peragi ramah perusaha, na didin ke pakai. Buat apa yang maknanya na di perusaha. Lagi yang menagi lagi bagi yang foto yang maknanya na kesuaian. Nain usi tanu mataman, penganitan usi kualla alitan di makasih sina Buddha, penganitan usi kualla somai itu auras kami beitan usi kekuatan sanduan di zaman kita. Penganitan usi kualla tidak akan niya nagumapan niya gembung warina wa penganitan usi kualla wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amina ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana ya Allah. فاغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا ولكل الجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات والتابع بيننا وبينهم بالخيرات يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. يا الله نبهنا برحمة يا الله إليك بكنا ومأبيك منك قميت ملا أمين يسمي yang anta akan masuk dalam pimbuba anta akan membuba nalila antar kami dan nami. Ya Allah ya arhamur rahimin aliwana kita semua pusu amin apa mula engkau nusuk parat ya arhamur rahimin. Ya Allah napakin bagian nakar kami Lailatul Qadar ya dzul jalali wal ikram. Ya Allah napakin bagian nakar kami suka barakatan kaya bulan Ramadan ya arhamur rahimin. Ya Allah natarima angka semua puasa mina semua sad kami ya arhamur rahimin. Ya Allah napakin pagmaan kami semua bantu nami ya maananyan mabalik kami yang sangat tahu apa nama siku kau yang dia arhamur rahimin. Ya Allah na sumangalok sa yang nasiran ng kubur na ilaing kasiran na bumating kasiran ka na namin. Ya dzul jalali wal ikram. Ya Allah na sumangalok sa yang manguyog-uyog siran po ilaing kasiran na bumating kasiran. Ya arhamur rahimin. Ya Allah na sumangatungan na yamin awad ng pangasasakit kiran na pamakabudurang kasiran ka na namin. Ya Allah na budang kasiran siku mga tao ay ang maanan yan na pupuna mari arhamur rahimin. Ya Allah na sumangatungan na yamin dapat turunnya paratia na pambulaing kasiran sa titua paratia ya arhamur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya arhamur rahimin. Ya Allah najid ya kami timut-tim ambisi naman dunia ka timut-tim angkar kami ku mga panirong surga ka ya arhamur rahimin. Ya dzul jalali wal ikram. Allahumma taqabbal minna du'ana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana ya arhamur rahimin. Subhanakallahumma wa bihamdik subhanakallahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik birahmatika ya arhamur rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.